Damji ta natsi damji. Nang kavedet apirthe klolin kangting ben ason kaike inutvet kesom nang. Ning amek nangpadotekang nang nephan. Labangso aning amek komatsi keparamji abang ke dolang. Nangphan ke nening ingthin nangparimvet, nangpabivet toisi nang kematha, bonta nang ke kejui abong kang asonsi menmen kepaphuk tekang. Nangning cherengno ne ma nang, nephan alam nang kachemathatha ahut, nang pen ne kachingki kachethan alam, nangning arlo kedo-e, halabangso alam aphan masap nang kachijinso pu avelo ma? Adap arni kangsam ne nangphan nang kemathatha, kopi tong keklemlo ne, konat tong kedolo ne pu, nang ta nonpu ta laso alam nang chemathatha ma? Chinilo bangso alam, kai ke malomso aphan chot pu, lasi la malomso akai along ning cheparong ning chepangsamji aphan kai achor ke nangphansi nang chekampho pulo. Bonta nang kengkam kachejor dingpik, halabangso akengkam along ne nang chophodunde. Ining ta ining, i-ingthin ta i-ingthin, nang kelodun abang ha chom pen arnam, labangso aning angthin nang kipidun achor nang kelodundedet ajoine, kanghon ajoine pen kirutang aning angthin puthot kaike ning ke-oi nang. Achor le nanglodun pusonte, kanghon along le isi ning ingthin rudet pusita, kai kesomji along kaprek aning angthin dothu pen rengmejirji apotlo. Non ke jonghe le chepang-e ta, jonghe le chepame ta, kopisi ale dolang. Athe nang ke ne kedo apirthe along pensi damjui tanglo. Puthot ne chemathathulo. Nang ke sining akai, sining apirthe, ne ke pirthe arum kedo abang chot. Lasi sining angsong aphan ke chejot un-e, lasi jonghe le ne bor-i ta ale ave pu chemathasi, non ke pirthe akai alongsi nening cheparong, nening chepangsamlo. Ne nangphan sining akai, sining apirthe pu nangkipu ke, nang inut keplang kephi ahemsi non ke lepo, haladaksi non ke nang kai plangdunpo, nang kai bochedunpo. Lasi ning chethelo, kaike ning karong, ning kangsam pen nang kedoji aphan. Lasi ne ahin pen nangphan jonghe le ning nanghang pusita nanglongdundelo, lake ne chechini pamelo. Lasi nephan nang, nangning nangke-oi do pusita ning aklong pen ne diya tekangtha, ne ahin pen choningrilo. Lasi non ke jonghe le ne ning oi, jonghe le ne ning duk pusita jok athengno ta chepaklangklelo, lapen chepaklangji adim ta avelo. Athe halaso arni ahut anke jongsi ne ning ke-oi, jongsi ne ning karengno pulo tangte, nangthengno mate nangphan nangchesiarpo, ning chepangsamsam, bonta non ke lason adim ta ne along pen avelo. Sita nang kar-i ason, nang kematha ason ke plengpo, ne kematha ason le plengpledet pusita, nang kematha ke nang hem nang rit do nangji, keplang kephi nangji, gari motor do nangji pusi kematha mati. Lasi ne ning kangsam kaiketa dopo, nang kematha kepleng ajoine along. Lasi ne ning ingthin aphan ke ne chebaipo kanghon, nang kai kereng mesen pen kedodun longji aphan, lale nang chemathanon. Ne ahin pen kaiketa hirjume doji, lapen kaiketa nangphan ning kangsam doji, bochedun pamenon.